Dengarkan baik-baik sahabatku. Selama kamu masih berguna bagi orang lain, selama itu pula kamu akan dikenal dan dihargai. Karena ingatlah yang pertama, setelah lampu menyala, batang korek api akan dibuang. Nomor 2, dunia ini sebenarnya tidak benar-benar berpihak pada siapapun. Sahabatku, saat panas datang, orang menyalahkan matahari. Saat dingin tiba, angin yang disalahkan. Nomor 3, jika ingin mendapatkan sesuatu dalam hidup, belajarlah untuk menunduk. Karena ember yang turun ke dalam sumur pun harus menunduk agar bisa kembali membawa air. Nomor 4, di dunia ini hanya satu yang terus bekerja tanpa pernah benar-benar beristirahat, hati. Maka jagalah ia, bahagiakanlah ia, baik itu hatimu sendiri maupun hati orang-orang yang kamu sayangi.